Atongeria mwanya mwanya bario uria wari minista Simon Chelugui, MCA wa Mitungu Evans Mawira, wa Abogeta East Aaron Thuranira na bangi ni bakinyite mamburene ja maromba kanisene ya Catholic ya Mitungu. Siasa cia Kirimara ni cionekete kwaririrua bunene, Aaron akiuga bo bari nyuma ya CS Kithure Kindiki, nongerete na kuuga kinya ni bakugwata mbaru thirikari ya Ruto. Miario iji ya kugwata mbaru Professor Kindiki ni igwati mbaru ni Evans Mawira, na wakiongera auga kagita ka Mount Kenya West gucokeria njara Mount Kenya East ni gakinyite. Nawe uria wari mubunge wa mbere wa ekuru aja kauntine ya Meru, Florence Kajuju, ni atariritie werune ati akethira ari ndebene kurwira giti giki kairi. Kajuju, uria utari ndebene kithuranone kithiru, noritie antu kumurekera ni kurega gucwa giti giki kithuranone kiu. Chelugui kiri ugambi bwawe akiuga ni akugwata mbaru itua ria o antu kwibanga bakethira bari na laingo yao. Minista wa ukaria bwa ndene Kithure Kindiki no etite na mbere kugwatwa mbaru ni atongeria ba Kirimara ta mutongeria wao. Na aja ni kanisene ya Kathoriki ya Mitungu, ari MC wa uku Evans Mawira Karia, wa Bogeta East Aaron Thuranira, bonenie kugwatania na atongeria bangi kwika CS Kindiki. Miario iria ithirite ikigwatirwa na yekirwa inya ni minista wa kabere wa iwanda Simon Chelugui. Anaitwa CS Kithure Kindiki. Huyo naye, hata sisi kama wawakilishi wadi tumesema huyu ndiye tunafuata, sababu wale wengine wako hapa walituambia, wametuonyesha njia, na huyu ndiye sasa kiongozi wetu wa Wameru na mlima kwa jumla, na hatuna ubaya. Kiongozi wote ako na uwezo, lakini sisi tuko nyuma yake. Unajua hakuna jamii haina kiongozi wao. Sasa sisi kiongozi wetu hapa Meru alikuwa Kiraitu Murungi, lakini sasa wananchi wakasema wakati wake umefika wa kupumzika. Sasa sisi hapa tumeachwa hivi hivi, hivi hivi, hivi hivi, na ndio tumeamua tunajipanga kama wananchi wa Mount Kenya East, kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na Embu, na tukakubaliana ya kwamba Kithure Kindiki ndiye atakuwa kiongozi wetu kama watu wa Mount Kenya East. Na sasa tumefurahia sana, sababu hata wale cousins wetu wa Mount Kenya West, wale wa kutoka huko, umeona wamepatana juzi, na kinya bo bauga Kindiki niwe bagutambua ari mutongeria wao. And there is no community without a leader. Hata kondoo, hata wanyama ya pori wako na kiongozi yao. Hata ndege ya hewani wako na kiongozi yao. Hata mvuke na siafu wako na kiongozi yao. Na hakuna jamii, the communities are not amorphous. They require leadership to provide definition. And every community, every society as leaders. MCA Mawira ariuga ka niko kagita ka rutere rwa Mount Kenya West gwika Mount Kenya East, ni gitumi kiria kuuga bo batwire kubaikia ngugi. Tukuuria raundi iji, batwi tutwire gwikinya tu antu bara ba Mount Kenya West ngugi sana. Utirio tutibarikagia ngugi na twabaringira kura, lakini o riria thirikari yatonya kirima gikagita atia, gigokira. Nandi raundi iji kinya bo ibetikirie batwi Mount Kenya East batwikie mbio ngugi. Kingi ni atongeria baria baugite bari nyuma ya utongeria bwa thirikari ya Rais William Ruto. Chelugui akiuga kinya kethira ni bagwikira CS Kindiki, bakethira bakiurirwa nthiguru ya Kenya ni imwe. Sisi tunampenda sana rais, Mheshimiwa Rais, na tuko nyuma yake usiku na mchana. Na sisi kama MCAs wa Meru, tulishikana mikono tukasema, sisi hatutakubali kutolewa kwa serikali yenye tulitafuta ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nataka pia tuzingatie Kenya moja, nchi moja, watu moja. We have our structure as a government, and we have also the duty and responsibility to ensure that if Kenya is organized under the current and there is no problem in aspiring, we are organized and stay firm. We have our leader, President William Ruto. Florence Kajuju uria wari mubunge wa Ekuru nethirite akiuga core kiri Amiru ni untu atejire ndebene mwankene jwa 2022, indi agitiga eka wirane kanisene iji. Mwankene jwa 2027, akethira ari ndebene akirujera giti kiu kia mubunge wa ekuru. Kwa hivyo mbira indaterere kidogo, kana ti buo? Na iromba riria turombere tugire atiri, itu Mwathani Baba, ndekera nontu uni ndi mbi. Nandi tutathiraniria au. Indi inya ndeya tariki iria twiyite, thani ekwa ikethirwa itheri, ibukwenda ncoka uria ndaumire, twiye twitanirie ngugi. Kuuma Mitungu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.